Qhia tas los qhia dua, hais tas los hais dua, tab sis nej mas nug tas los pheej nug dua li thiab ces kuv kuj rov qab los teb kiag dua na. Ib txhia nej kuj tias tuav hauv lub cas no es tuav tau puas lwj thiab tuav tau puas mos thiab tuav tau puas qab li tuav hauv lub dab ntoo yom. Saib no na, nws yuav tuav tau lwj tshaj uas yus tuav hauv lub dab ntoo thiab yuav tuav tau qab tshaj koj tuav hauv lub dab ntoo na. Qhov hais tias koj tuav hauv lub dab ntoo ces nws tsis tshua huv ne yom, tej zaum koj tuav ces nws tseem muaj muaj ntsis ntoo thiab. Tsis li ntawd xwb los qhov peb ntsib tas li, qhov koj tuav hauv lub dab ntoo sawv daws ntsib tas li ces tseem tshuav cov niag ncuav es nws qhuav qhuav es khub rau hauv tawv tawv nws na yom, es nws ntxuav tsis tau es nyob rau hauv na, nws yuav muaj cov ntawd hlo rau lub niag dab ntoo tas li ces koj tuav tag nrho los koj tsa hlo cia xwb, tus tod tuav tag nrho los tsa hlo cia xwb no ces cov niag ncuav khub khub nyob rau hauv na yom, ces thaum yus yuav tuav ces yus ntxuav tsis tau tawm thiab yus dawj tsis tau tawm na, ces yus cia li lam ua ib siab tuav xwb na.